ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mu ga law. Dai ni 2024 ning December shata, praw 6 ya shani lu la da ai buga shiga ni hpe ngai Shi Maram Hpraw Mai yaw na tang madun sa wa na re. Manmaw kaw gasat gala majan naw byin nga ai majaw, mare kata n lu hprawng pru wa nna, chyat rawng nga ai mare masha ni law law naw nga ai re hpe na chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap ni kawn, 4 hka mayan shara jahkrat nga nna, mare kata hka lam hku hprawng pru wa ai ni hpe sanat hte hkap gap ai sha n-ga, kawng lam hku hprawng ai ni hpe mung shagit hkap jep jahkring na, mawdaw singke saw kashun la kau re lam ni mung galaw nga ai re hpe mung chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap ni kawn, mare masha ni hpe n lu pru hkra, lam amyu myu hku na galaw nga ai re hte, mare de mung laknak kaba, darung, nbungli hte gap bang nga ding yang rai nna, mung mare masha hkra hkala ai ni, asak si sum lam mung byin hkrum hkra nga ai lam, matut sawk sagawn lu ai hpe shi sawk amun tang madun da ai re. Mungmyit Sinli ga, Manping mare na Sam amyu sha salang, Chyaw Lun ngu ai wa hpe TNLA hpyen la ni December praw 4 ya shana daw, hkying 3 ten rim woi mat ai lam mare masha ni shana wa ai kawn chye lu ai. Manping laika sharin jawng kaw TNLA hpung ni November 28 ya shani kawn tap jung nga ai hpe mare masha ni yen ya na matu sa hpyi shawn ai rai tim, ya ten du hkra yen ya ai lam n nga ai sha n-ga, grau nna jawng wang kata dap shagreng wa ai lam chye lu ai. Manping laika sharin jawng kaw TNLA hpyen hpung ni dap jung n nga ya na matu ninghkap ai hta shang lawm ai Sam salang Chyaw Lun hpe TNLA hpyen la ni sanat gap kapaw jahkrit nna rim woi mat ai lam htingbu ni tsun ai re. Ya ten laika sharin jawng hte seng nna mare masha ni hte TNLA hpyen hpung ni prin nem lam n lu shi ai sha n-ga, rim woi mat wa ai salang Chyaw Lun hpe gara kaw rim zing da ai lam tup hkrak n chye lu shi ai majaw, dum nta masha ni myit tsang nga ai lam shi sawk kalang shiga jaw da ai re. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai tsawra ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mu ga law.